Salut à tous, bienvenue sur la page de l'histoire. Merci de vous abonner à la chaîne. Merci l'histoire du jour. Le soleil tapait fort sur le marché de Bondy ce jour-là. Les étals en bois grinçaient sous le poids des mangues mûres, des tissus colorés et des poissons encore frétillants. Une voix se fit entendre, plus forte que les autres, plus ferme, presque royale. Bougez vos calebasses. J'installe ici, comme chaque matin. C'était ma Bintou, qu'on appelait la Grande Comée. Grande de taille, large de cœur, dure en affaires. Elle n'était pas née à Bondy, mais elle en était devenue l'âme. Chaque recoin du marché avait connu ses cris, ses rires, ses colères. On disait qu'elle était arrivée un matin, 20 ans plus tôt, avec un baluchon et un regard que personne n'avait osé soutenir. Depuis, elle avait construit son empire, épices, tissus, savon noir, poulet, tout passait par elle. Mais ce matin-là, une rumeur courait. Un nouveau commerçant, jeune et ambitieux, venait s'installer. Et pas n'importe où, juste en face du stand de ma Bintou. Elle fronça les sourcils. Personne ne vend de la tomate séchée devant moi sans me demander la permission. Le ton était donné. Le vacarme du marché ralentit un instant quand le jeune homme au chapeau de paille fit son apparition. Il poussait une charrette grinçante remplie de paniers d'oseille, de tomates séchées et de racines médicinales. Un foulard rouge lui couvrait le cou, et il souriait à tout le monde. Trop. Ma Bintou le regarda de loin. Il s'installa. Pile en face d'elle. Pas un mot. Pas une salutation. Il commença à poser ses produits sur une natte en raffia. Son nom? Sédou. Il était venu de la ville, disait-on. Fils d'un ancien commerçant décédé. Il voulait redonner vie aux traditions. Et ça faisait rire les anciens. Bintou s'approcha lentement. Les vendeuses du coin retenaient leur souffle. Petit, tu sais où tu as mis tes bottes, demanda-t-elle, glaciale. Il leva les yeux, calme. Oui, maman. Juste en face de la meilleure. Comme ça, j'apprendrai plus vite. Un silence. Puis un rire. Le si. Dès l'aube, les rumeurs s'étaient propagées dans tout Bondy. Ma Bintou a mis le collier. Elle a juré de reprendre son trône. Les enfants répétaient la phrase comme un refrain. Sur le marché, les habitués attendaient, silencieux. Ma Bintou arriva la première. Elle avait changé l'emplacement de ses calebasses. Tout était parfaitement aligné. Elle vendait à perte, 50 francs le piment, 30 francs la tomate séchée. Jamais vu. Sédou arriva peu après. Il comprit vite.